Apa tichiteso mothamanga zedi nthawi sikulola yayi kwabweranso wina wa ku MCP uku akuti iyeyo ndi athana ndi Norman Chisale komanso uthenga umenewu upite kwa Peter Mutharika. Akuti Peter Mutharikayo ndi Baraba, uthenga upite kwa iyeyo. Ayi zambiri tionere limodzi tikambapo izi chifukwa ena amangidwa nazo izi. Boma la Baraba la Nkulukura Moyo la GBB maonesa kale haza kwa Malawi. Amalawi akadzudzula haza zimene muwaonetsera Amalawi kufuna kwabwino omenyera maufulu akadzudzula inuyo wa GBB mumaocheza dziko lake silili magaye lomaocheza nalo. Dziko lake silili magaye lomaocheza nalo. Mandiva kaya ifeyo tibirilira kukudzudzulani ngati mudzipanga zopusa mupangazi. Mandiva kaya Norman Chisale ndinakuchenjezani kale ndipo inu Peter Mutharika mukapitirira kugona nkumaonelera zopusa zochitika mudziwa muno. Ngati mulephera kuchotsa pa ntchito Norman Chisale ine ndimuchotse Norman Chisaleyo ndimuchotsa ndichi Norman Chisaleyo ngati simumuchotsa ntchito Norman Chisale ndimuchotsa ndineyo. Ine zopusa arusimfuna wapa Peter Mutharika iwe na malomba ine zopusa arusimfuna wapa mukapanda kuchotsa GBB kuchigawo chapakati kuchititsa kuchigawo cha umwera ndiwachotse ndine ndiwachotsa ndichi ndipirikitsa mavenda onse ochoka kuchigawo chakumwera kuwera chigawo chapakati zalibera chimanga ndapirikitsa ndichi ndikupanani mabarira chaka ndichino pusa. Chabwino mmene tamvera pamenepo komanso ndi kuti tikuonera limodzi kumakamba zota kuti bwanjawa avalatu icho ndi kuti chichani basi chimaskiru choncho nkhani zake akuti akufuna apereke uthenga kwa Peter Mutharika komanso ndi kuti akuti owa athana ndi Chisale kudabwanawo kuti ndiye muthana naye bwanji ino ngati muli amphamvu bwanji mubisa nkhopeyo. Posachedwa pompa I think last week tinabwera kudzakupatsani nkhani yokhudzana ndi wina uja makamba zonena kuti osala omwe tithamangitse chigawo chapakati tonse MCP uthenga uti uthamangitsa omwe amene uja timati uyu abweretsa zogawanitsana mdziko muno. Amangidwa uyu anamangidwa chaposachedwa pompa I think munayitsatiraso nkhani yazitidzana kamutapa amene uja nanga uyu kodi uyuso nduti amadzamveka ngati yemwe uja ijena accent yakavekedweko koma ayi ndithu isoru yangophulika lero akuti asaopseze anthu omenyera ufulu kumangotsatira pa uja anamangidwa uja akuti asaopseze anthu omenyera ufulu sizoti adana mangidwa aja zimene ankayankhula zija ndi kuti mwina mwake zinali zomenyera ufulu kapena ayi koma nkhani ndi imeneyo tikungodabwa maufuluwo kodino muti muyankhulapo chani chifukwa chomwe tikumvapo uthenga kupite kwa Baraba asopseze anthu komanso ndi kuti asalekerere zopusa kuti zichitika mdziko muno. Chisale ndi zoti asatani amuchotse ntchito ngati samuchotsa ntchito iyeyu amuchotsa yekha kuti kaya ndi zida wanyamula m'manja apanga zonota amuchotse Chisaleyo. Akutera kuti iye amuchotsa kuti athamangisanso mavenda onse amene ngochoka kumwera koma ali chigawo chapakati ichi. Ayi ndithu tikumakambabe kuti mabulutu waro ndi zoti chimene akumayiwalira ndi chimodzi chonena kuti anthu amene akunena kuti mavenda ochokera chigawo chakumwera ali chigawo chapakati mapanga mabizinesi kaya ndi kulilongwe kaya ndi kuti kaya ali kunzuzu kaya enawo chigawo chakumpoto. Chakuyiwala nchonena kuti mavenda amenewo inde akuchokera adi chigawo chakumwera. Anthu odi achokera chigawo chakumwera koma ali chigawo chapakati. Ku chigawo chakumwera konso kuliso anthuso omwe ndochoka ndi kuti chigawo chapakati koma ndi kuti ali kuchani ali kumwerako mwayiona imeneyo koma kwawo ndi chigawo chapakati. Kodi mukupanga insinuate kunena kuti anthu amene ajaso athamangisidwe kumeneko nanga si zimene mupanga advocate kodiso anthu akumwera athamangisidwe ndi kuti achewa amene ali kumeneko kuti abwerere ndi kuti chigawo chapakati. I think it is one dziko lingati Malawi kodi anabweretsa za zigawo so ni ndani kodi? I think amene yonso ndosokoneza anabweretsa nkhani za zigawo fajani pala sanalingalirepo zoti kuzakhala anthu ena ako omwe ndopereweredwa mukaganizidwe chonse mwayiona amene azizuna ngati kunotuna basi no region ija ndi kuti isanduka ndi kuti dziko paroka
chigawotu ndichonena kuti chili mkati mwa dziko. Mukamati chigawo kaya chakumwera chili mkati mwa dziko. So one country, one people. Ifeyo ndi Amalawi basi. Ife ndife andani kodi? Ife ndife Amalawi. Mwaona nkani yaketu ndimene yoyo really. Ndi kaya mufuno yankhula zotani mungathe kuyankhula ndithu kupanga criticize koma nonda kuti no we say it criticize it munjira onena kuti ngati mukuyankhula zene mukutsutsana ndi bomazo zisakuyike ni mavuto facho onena kuti no muli ndi ufulu oyankhula democracy nakupatsani komanso muli ndi kuti ndi udindo ya ufulu ujaru umabwera ngati coin ndrama ija yachitsulo khodo one side ndi kuti kuli ufuluwo side ina yakuli responsibility udindo kunena kuti no ndikuyankhulaso zimene sizingaphwanye malamulo umenewo ndi udindo wanga kupanda kupanga choncho ndekuti ndikapezeka muchitokosi ndi akamamangawa ena azinena iyayi akupanga zajeni akulanga anthu chani zomwe akuyankhula siluvaponso chinthu china chilichonse chimene chingakhale chothandiza dziko lino nangapo chimene chingathandize ndi chani izi zomwe noti atathamangisa ujeni omulilongwe ndezusiyana patino ndizijapanga xenophobia ku South Africa kucha khala pasi ndikumaloza zala amene aja mupanga zolawika kodi inuyo ndi kuti mukufuna muzizifananiza ndi mazulu aja zochitika zanu. We thought kunena kuti Malawi could be better than this. Malawi imayenera kukhalabe osiyana ndi zomwe zikuchitikazi ndi awawa akuti azibisa komatu kusamalatu kwambiri yapezeka zonena kuti mwanjira ina yake akupezani akutapani. Fa polisi ili ndi njira zawo zimene magwirira ntchito magayizi kumakhala pasi umayiphwekesa polisi ya ku Malawi koma simmazozolo kodi no ili ndi makapability otani. Pali magayi nake omwe ntchito yawoyo anangopanga kuti zonondora azimenya kafukufuku tunkhani zijangati zachitika azimenya kafukufuku ma deep investigation ina CID aja it's possible to crack you down fadzani fanzi yomwe kujambula yomweyo ndi imenenso imakakupereka atu mwayiona. Pampanje pano kungona kuti haya amene angakhale ndi information ya uyu timpasa mwakuti ndi mmene pavutira pano nanga samauzana ndawo jeni lamayankhula izitu koma naitatu omwe nalawo jeni naitadi komanso zoti kumbali akakupanga betray. So let's be very very careful guys. Ndimangofuna kunena kuti no again mafoni linapatsidwa ndipo tilinawodi tikudziwa pamene no pamayatsira kamera timayatsira kamera tupadziwa ano tsopano ndipo ludzozoti kamera tikayijam tikayiyatsa yomapiranso ku video kena kono basi ife nkumayankhula zimene tikuyankhula zija nkumazitepa ano tsopano poti notazindikira zimenezo sizotantho zonena kuti ndiye kuti tizingoyankhula zina zilizonse zofoyira ndi zofoyira kubweranso ndi zida. What are you trying to say? Inuyo ndamphamvu kwambiri zida zakeso zimenezozo basi yentengo inu yanda amphamvu kwambiri olo ndi chisale yemwe yato simungamugwetsetu olo mutakhala tomwanyamula zida zanuzo kayanzotani simungamugwetse faka munthu ayeka akuonekaso ndizonotino ndikuondaondaso kopanda mphamvuso ngatako mukamayikaso zimbendera zachipani what are you trying to do? Mukuyipisa tumbiri ya chipani tu inutu sopano nda inuso akuchipani so mafuna nziri ndikupepera kwanuko of course ndikupusa kwanuko kumeneko you sit down and you're just watching this akuno ngaso dzina la chipani chano cha MCP and then titiwirano mawa ifeyo ndikumazanena zonoti ino MCP ndinozigandanga zochitika zanu. How are you going to refuse pamene magaya wawo kupanga ndekuti akuyika ndekuti zijeni zimalogo za chipani chanu nanga sipa naikaso ndekuti kaina t-shirt kayene koma kuonesa nkhope yacha kwera there ndi nkhwangu apenapo kumabwira inuyo mukulolera zimene zichitika osadzudzula apo yayi ndekuti you are in support of this mayenera muzidzudzula. Now tikamabwera mawa ndikumanena kuti ndizigawenga don't sit down kumanena zonoti yayi mukutinena ife chani muli ndi maumboni chani maumboni akapose zomwe zochitikazi. Why can't you condemn this? These boys iru ndono dakamangidwa okavutika ngati mfana uja mmanga uja mwamuona pena mmanga chomtsija it's quite iru basi ro jetejete paibe samene akurani akutsatira kuti zikuyenda modani ndi zizi basi zoti yeo jai kaya panopa akutani kaya kupunthidwa kaya kudya chani kaya khalopanda chakudya kundendeko kaya likuti nobody knows panopa mwayiona umakwiririka aru kapitatu kumeneko chako ndetatiye ntisamaleni mwina mwakeso ikhalira ngizo inu
amene muzitengera kwambiri inuzo. It's time now to accept kunena kuti no MCP inaluza, Achakwera analuza, and inuyo munatuluka mboma. Accept that. Komanso muvomereze kuno tuluka mbomako sizoti kunayikonena kuti ife kudana nanu yayi. Kuma because you failed us, munatilephera, so there was no way ife kupitiriza ndi inuyo anthu oti mukulephera. We needed to change you kuti pabwere nake amene angazabwereseko kusintha. Why can't you accept that? Ngati muli ndi mavuto kapena ma battles, don't pick battles ndi anthu amene akulamulira panopa, because those guys are not your enemies. Adani anu inuyo ndachina Chakwera omwewo amene nawo ndabana apangisa china chimwendo, ndabana asokoneza ulamuliro wanu. For they were the leaders and they failed to do the right thing. Ndifake notrape zikuti nayo sadana kuipisirani zinthu nda amenewo ndi muzaro osazala amenewo. Osati muziro osazala amene alipo pano. Mavuto amene mukwanena kuti achisale kapanga zotani, ka polisi apanga zotani. Don't blame even achisale, uyo wazibweresera yekha. And iwe osaka kuti apaso someone should not come kuzapanga blame police yayi. Komano azikublame aso iweyo metu kublemera kuna kuti why are you doing this? Mukapangiranji zimezi muzikalasira moto. Akuti